Дауд вацара ша паччахь вар, я ша пайхамар вар аьлла, ша наха кхаба веза моьттуш лелаш стаг вацара Дауд. Дауда шен куьйга даьккхина долу рицкъ дууш стаг вара. Шен куьйга ша къа а хьоьгуш даккхара цо. Ша пайхамар ву, ша паччахь ву аьлла, Деле доӀа а дина стигалара шена рицкъ чу даийта бохуш, я цигара чу даийта деза шена моьттуш а вацара. Я ша паччахь ву, пайхамар ву аьлла, наха схьакхоьхьуш, ша наха кхаба веза моьттуш а, я иштта хила деза аьлла хеташ а вацара. Мелхо а шен куьйга даьккхинарг бен даа ца дууш вара Дауд. Ткъа уггаре цӀена долу рицкъа иза а ду. Уггаре бусулба стаг сагатто дезаш болчу рицкъан некъ а иштта берг бу: шен куьйга хьанал дерг даккхар. Нахерачу хӀумане са ца тийсар. Нехан кара ца хьежар. Нехан кисана тӀехӀоьттина ца лелар. И дерриге кхин иттуза, кхин бӀозза чӀогӀа тӀечӀагӀло мутаӀелиман, Ӏелам стаган, Ӏилма долчу стаган нахера хӀума ца эшар, я нахера хӀума къобал а ца дар. Шен долчух тоам бар, и шен доцург ша къахьоьгуш хилар. Нехан хӀуманга бух хиъна, я нахера хӀумане сатуьйсуш а, я нахера хӀума къобалдеш а шен ницкъ кхочуш ца хилар. И дерриге муьлхха бусулба стага лардан дезаш и далахь а, мутаӀелим, дешна стаг, цо гуттар а чӀогӀа лардан дезарг дара иза. ХӀунда аьлча нахера хӀума схьаэца ма волавеллехь, я нехан хӀумане хьежа ма воьллехь, цу уггар хьалха и ша нийса чекхвалахь а, ша нийса чекх и валахь а, цу нахана моьтту и шайна вохкавала веза. Вуьшта аьлча, дуккха а хьолашкахь хуьлуш дерг-м муха ду, и хӀума кхийдош болчу наха царна хьалха несал хуьлу. ТӀаккха царна хьалха шен несал хилар, Делах кхерар, цуьнан Делах кхераралла а и цуьнан сов далахь, тӀаккха цхьанхьа дов доьжна, дов къасточехь, цхьа юкъадоьжна долу, шена кисана хӀума Ӏоьттинчунний, вукхунний, кхечунний юкъадоьжна долу хӀума къасто воьлча, я хӀора кхо цхьа нийса доцург дийца воьлча, иштта масане цу тайпа меттигаш нисъелча, хӀокхунна ша несалахь хеташ, ша цуьнан гӀалатло билгалъян ца еза моьттуш, цхьаьнца цуьнан доьжна долу хӀума къасточехь кхуьнгахьа ша озабезам бан беза моьттуш, иштта и дин а цуьнан кисана доьду цуьнан. И Ӏилма и шена хӀума кховдочун кисана доьду цуьнан. Цунах дин дохкар олу. И дин дохкар чӀогӀа вайна юкъахь даьржина а ду. Дин дохкар, Ӏилма дохкар. Цундела цу тайпа долчух чӀогӀа ларвала везаш ву. Ткъа и хӀокхунна агӀо яра, и дешна волчун, мутаӀелим волчун, цуьнан агӀо яра иза. Шена хӀума кхийдочунна, цуьнан ша нислахь хеташ, и Делах кхерар жимма кхуьнан лаха ма-деллина, я и лахахь долуш хиллехь хӀетте а, и шена хӀума кхийдочуьнца, цуьнца оза безамаш. И харц луьйчу хенахь, цо нийса доцург аьлча, цуьнца цхьаьна цхьаъ нисделла къасточу хенахь, ерриге меттигашкахь оза безамаш тӀехдуьйлуьйтуш, цуьнан гӀалатлонаш, цуьнгара нийса доцург, иштта ша хила веза моьттуш зе до, шен духкий ца хууш, шен дин духкуш. Ткъа вукхун хьоле дилча, я цу нехан хьоле дилча, цу нахана а моьтту дукха хьолахь. Ша хӀума кховдош хилча, и шен молла ву, и ша эцна, хӀинца шен гӀуллакх къасточехь ша дӀауьгур ву, хӀара цигахь шена тӀетов а веза. Ша бакъ вуй, харц вуй къасто ца деза хӀокхо, ша бакъ валахь, харц валахь, ша бакъо веза хӀокхо. ТӀаккха шегара гӀалатлонаш билгалъяха а ца еза, шен нийса доцург гайта а ца деза, ша деш дерг тардалийта а, магийта а деза аьлла кхетамехьа, и хӀума кховдош верг а хуьлу дукха хьолахь. Цундела хьуна паргӀат цӀендерг, хьуна паргӀат цӀендерг хӀун ду? Хьайн куьйга даьккхинарг дууш хьо хилар. Нехан кис лардеш ца хилар. Наха кховдочун бух хиъна ца хилар. Хьайн куьйга хьанал даьккхинарг, и кӀеззиг далахь а, цуьнца тоам беш хьо чекхвалар. Цу кепара чекхволуш вуй, хьоьх цкъа а лай хир вац хьуна. Цу кепара чекхвала хьо реза вуй, хьо цкъа цхьанна хьалха корта охьатаӀийна лела а дезар дац хьуна. Хьайн даиманна корта айббина лела аьтто хир бу хьан. Хьо цхьанна хьалха хӀинца хӀокхахь вистхила йиш яц, хӀокхунна хьалха хӀара ала йиш яц, вукхунна хьалха кхин дийца йиш яц бохуш лела а дезар дац хьан. Я хӀокхунна тӀе ца хӀоьттича ца волу, хӀокхунна хӀара ца хилча ца долу, хӀара тола ца вича ца волу бохуш. И харц вуй хаахь а, динехь и нийса ву ала гӀерташ, харцонаш юьйцуш, цунна хьалха лай хилла лела а дезар дац хьан, я цунна хьесталуш лела а. Хьо цу тайпа долчу дахаран, цу кӀеззиг долчу дахаран реза хуьлий хьо? Цхьанний а кху дуьнен чохь лай хир вац хьо цхьа АллахӀ воцчунна. И дара Дауд пайхамар лардеш дерг шен рицкъанехь. Ша паччахь ву, пайхамар ву аьлла, я ша пайхамар ву аьлла, Дала шена стигалара чудаийтаре ца хьежара иза, ша паччахь ву аьлла, наха шена хьакхийдаре ца хьежара иза. Шен куьйга къа хьоьгуш, шен рицкъ даккхара цо. Цу Дала шен куьйган кӀаддина долу цу эчкаца цхьацца хӀуманаш еш, уьш юхкуш, шен куьйга болх баьккхина долу, шен куьйга даьккхина долу рицкъ дууш, хьанал долу. Иштта дара Дауд-пайхамар дахар.